pei akanghon bangso apirthe along ri-et ta long athai ave. Pei akanghon ke jutlo pupe. Amethang choche sele setame amethang asomar aphan pangchir amatsi longle pei akanghon. Ningduk le jonghe setame asomar athengno along ningduk asarti pabube pei akanghon. Lasonsi kedamtang Arni phai 12 arni pei arni talondun longlo. Pei arni aphurkimo thihek pen langdamlo pulote kedamtang 1970 aningkan inut Philadelphia along kedo Anna Jarvis pu abangpi amethang apei aphan kachinghon pen ajok kedamtang 1970 aningkan Vosik niphai 12 arni amethang apei aphan kachikimo mate Memorial Service at West Virginia Grafton along methang kardom ahem mate church along pemanponlo. Bangso pen aphi Anna Jarvis abangke pei arni detpi adang along paman nangji pura nangchesongbom vangbomsi 1910 aningkan ahut abangke West Virginia a Governor ahin pen aningkanvang sitame Vosik achiklo Bhomkuru mate Second Sunday abangke pei arni katalonji aphan pangdakpon-et pen aphi 1914 aningkan ahut President Woodrow Wilson ahin pensi kechengsi detpi adang along pei arni kepatalon pangchengponlo. Lasonsi bangso Mother's Day mate pei arni nangtalonbom vangbomsi pini arni an abangke detpi adang chot kalisi somindar adang along ta pei arni talonponlo. Lasonsi Karbi Anglong arlo sitame amondoli tin along pei arni mesen pen talondunlo. News report, Karbi Anglong Live.